Ӕнӕниз цардыуаг парахат кӕны. Дыууӕ азы размӕ Елхотты кадджын уавӕры байгом кодтой ног спортивон комплекс. Арӕзт ӕрцыд федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Спортивон комплексы фӕзуат у 2700 квадратон метры. Адӕмы цинӕн кӕрон нал уыди, уымӕн ӕмӕ ацы хъуыддагмӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Комплексы кусы авд секцийы: уӕгъдибар хъӕбысхӕст, дзюдо, бокс ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уыцы иу рӕстӕг дзы тренировкӕтӕ кӕнын сӕ бон у 360 лӕппу ӕмӕ чызгӕн. Ӕрыгон спортсменты фадӕттӕ фӕуӕрӕхдӕр сты. Уый та уый нысан у, ӕмӕ Кировы районы дӕр олимпаг чемпионтӕ кӕй фӕзындзӕн. Цӕрджытӕ сӕ зӕрдӕ дарынц, хъӕуты фӕсивӕд ӕнӕниз ӕмӕ тыхджын кӕй уыдзысты, ууыл. Елхоты спортивон галуанмӕ абалц кодта ме мкусӕг Плиты Хетӕг, бацӕттӕ кодта цымыдисаг ӕрмӕг. Бакӕсӕм ма мӕм. Кӕд ацы спортивон комплекс ӕрӕджы фӕзынд, уӕддӕр афтид никуы вӕййы. Ныридӕгӕн дзы йе нӕниздзинад хъӕддых кӕнынц 400 сывӕллоны. Уыдон сӕхи фӕлварынц спорты алы хуызты: аивадон гимнастикӕйы, боксы, волейболы. Ӕдӕппӕтӕй архайынц авд секцийы. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕйы зӕгъын районы сӕргълӕууӕгӕн стыр бузныг Нагусаты Борис Даккоевичӕн, стӕй администрацийы сӕргълӕууӕгӕн Батиаты Казбек Изаппеговичӕн, уый тыххӕн ӕмӕ тынг бирӕ бацархайдтой, цӕмӕй мӕнӕ ахӕм рӕсугъд комплекс уа ӕмӕ цӕмӕй сывӕллӕттӕ архайой ӕмӕ чемпионтӕ сӕ куыд рауайой, уый тыххӕй стыр бузныг. Ай та у хъӕбысӕй хӕцын зал. Ацы спорты хуызы архайы 100 спортсмены. Уымӕй уӕлдай ма дзы саразынц ерыстӕ дӕр. Фӕсивӕд куыд зӕгъа, афтӕмӕй ацы райдзаст бӕстыхайы уӕлахиздзау суӕвын дӕр ӕнцондӕр у. Ам цас адӕймаг тренировкӕ кӕны, ӕнӕхъӕн комплекс цы залтӕ ис, уырдӕм афтӕ бирӕ нӕ цӕуынц ӕмӕ уый тыххӕн ӕмӕ нӕ Ирыстоны алы хатт дӕр уыди кадджын хъӕбысӕйхӕцтмӕ ардӕм цӕуынц бирӕ лӕппутӕ ӕмӕ ис чи мбулы, алы хатт дӕр чи рацӕуы соревнованитӕм, стӕй махмӕ кусынц дзӕбӕх тренертӕ. Цалынмӕ сывӕллӕттӕ сӕхи спорты хуызты фӕлварынц, уӕдмӕ сӕ ныййарджытӕн дӕр фадат ис спортивон залы архайын. Ифтонггонд у нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм тренажертӕй. Адӕм цӕуынц иу дӕсмӕ ссӕдз адӕймаджы дзы цӕуынц. Иу хаттӕн дӕсӕй бацӕуынц иу группӕ, адих сӕ кодта сӕ тренермӕ 10 адӕймаджы иу группӕйы вӕййы ӕмӕ семӕ фӕархайы адӕймаг кӕй зӕрдӕмӕ цӕуы спорт вообще, уыдон ӕрбацӕуынц ардӕм, абонемент райсынц ӕмӕ любой рӕстӕг кӕд сӕ фӕнда, уӕд ӕрбацӕуынц, тренеримӕ баныхас кӕнынц, ӕрбацӕуынц ӕмӕ архайынц спортыл. Спортивон комплексы разамынд куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ам ӕппӕт уавӕртӕ дӕр ис ерыстӕ аразынмӕ. 130 уазӕгӕн сӕм ис бынат. Августы фӕнд кӕнынц дзюдойы турнир саразын. Ахӕм уавӕртӕ ацы бӕстыхай бирӕ уӕлахиздзаутӕ кӕй рацӕудзӕн, уый дызӕрдыггаг нӕу. Плиты Хетӕг, Гаппоты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ.